Rhywbeth mawr yn digwydd hana? Achos os ddim, o'n i'n meddwl sy'n ei gallu cymryd look ar y gemas allan, os oes gan neb yn rhywbeth arall i wneud. Mae gen ti etholiadau'r cynulliad, bydd hwnna ymlaen? Ie, wel, os dyna'r peth mwyaf, ond waithon ni. O, a referendum yr EU, bydd hwnna byth off y teli. O, ar Euros, bydd neb yn chwarae gemau tra bod hwnna ymlaen. Come on, England! Ni'n mynd i wneud hwn enw ni. Ie. Another winner. Lle gwell i ddechrau na gem sy'n jyst chydig o ddyddiau ffwrdd, Sbia ni efo'n bus ar y puls. Dydy Gemau Uncharted erioed wedi cuddio'r ffaith bod nhw'n rip-off llwyr o Indiana Jones, a dyma'r pedwerydd... Gwir, ond i fod yn deg mwyn yn edrych yn lot gwell na Crystal Skull. Mae kick yn y private yn well na Crystal Skull. Bellach wedi priodi efo plentyn, mae'r anturiaethwr Nathan Drake yn dod nôl ar gyfer un antur ola yn chwilio am drysor môr ladron mwyaf byd. Oce, mae hwnna yn swnio'n dda, fair play. Allan ar fair degfed? Swnio'n fwy cyffroes na beth oedd gen i'n plan, beth bynnag. Beth hwnna? Cysgu, llefydd yn dawel y ben fy hun, bwyd o deworming tablet i'r gath. O. Wel, paid a rhoi dyn i lawr. A 3 diwrnod yn ddiweddarach gewch chi deithio i ryw hellscape o fyd yn llawn zombies a bwystfilod gan ddibynnu ar trais pur i aros yn fyw. Na, sori. Dwi wedi bod i flaen y ffestiniog yn barod. O, Doom. Mae'n dos i 10 mlynedd wedi pasio ers Doom 3, ac yn yr amser yna mae yna lot wedi newid y myd y gemau, ond y myd Doom, well, not so much. Na, mae'r un cyfuniad o arswyd a gwaed a gyna a gwaed a sgrechian a hynllefa a gwaed yr un mor gry ac erioed. Cryfach os rhywbeth, mae'r Daily Mail am golli meddyliau'n llwyr dros hwn. Ie, mae'n gwneud i Mortal Kombat edrych fel penod o pobl y cwm. O'n i bai mae'r un allan nath Denzel farw. Wel, ie, obviously, dim hwnna. Achos oedd yr un yna'n... Fi'n gwybod, fi'n gwybod. Fi dal i gael hynlledda. Ie, gada fynd, lads, gada fynd. Ond falle bod chi'n mwynhau eich seithi efo dipyn bach mwy o weithio fel tîm a dipyn bach llai o ymddwyn fel psychopath llwyr. O, Denzel. Ti'n iawn? Overwatch. Ar ôl World of Warcraft, Heroes of the Storm, Starcraft, Diablo a Hearthstone, dwi'n meddwl bod hi'n deg bod gan Blizzard ddim cweit digon o pres. A'r tro yma, maen nhw'n taro consoles yr un pryd ar PC. Felly mae gan bawb y cyfle i aros fan i drwy'r nos efo cas llawn Red Bull a thaflu bywydau i ffwrdd. Fel croes rhwng Team Fortress 2, ffilmiau anime a breuddwyd plentyn hyperactive, mae Overwatch yn edrych yn ddigon slick i ddenu fans Call of Duty. Ond yn ddigon dwfn i ddenu pobl sy'n licio'r Times Cryptic Crossword, Only Connect a Street Fighter 5. A gwylwyr y lle, wrth gwrs. Ie. Ie, I know. Meddwl amser am un bach arall? Dim watch gen ti. Mae No Man's Sky yn simuleiddio'r holl fydysawd. O, mam bach. Ac yn rhoi'r opsiwn i grwydro'r holl beth, yn dod o hyd i blanedau ac anifeiliaid newydd, a'i henwi nhw, ac yna inevitably yn sbwylio bob dim, bygro off a gadael i rywun arall glirio lan ar eich hôl. A faint mae'n gymryd i ymweld â bob un planed yn y gêm, ti'n gwybod? O, dim yn rhy hir, just rhyw 10 awr? biliwn o flynyddau. So felly fi ganslo trip i Ffrainc fis mae hefyd, ta? Ie, probs. Beth sy'n bod, ti'n iawn? Sy'n amser agos rhwng yr holl bethau ma'n digwydd, yr holl gema ma'n dod allan. Mae Mr Sakamoto o accounts ar yn hun i eisiau reports ma. Ti'n mynd gweithio mewn swyddfa. Ti'n mynd gweithio o gwbl. Sym digon orian y dydd, Daf. Sym digon orian y dydd! Objection! Ti stop y ffricio allan, reit? Fyddwn ni allan o'r Euros ar un pennes, ti'n mynd ti poeni amdano hwnna. A mae pawb yn gwybod pwy sy'n mynd i ennill yr etholiad. Enwys, os dim pwynt gadl y tŷ, fynd i fotio. Jiffin Greens. Ac pan fydd y referendum wedi gorffen, bydd neb yn gallu gadael y tŷ ta waith. Achos bydd Nigel Farage in charge. Bydd na ymladd ar ystrydoedd. Bydd y awyr yn llawn nwy gwenwynig. Cwn a cathod yn byw efo'i gilydd. Mass hysteria. A pan fydd y gymdeithas wedi chwalu yn llwyr, a pobl wedi colli pennau. Wyt ti'n gwybod beth fydd ar ôl? Wyt ti'n gwybod? Gem y fideo? Gem y fideo. Ideal.